بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek lapropte, se enn dimoun li irinn dan enn delo dormant. Enn dimoun li irinn dan enn delo dormant, vedir enn delo ki finn ramase e delo la li pa bouze, li res anplas. Par exanp, enn flak delo oubien enn basin delo, alor li pa permisib ki sa dimoun la li irinn dan enn delo parey. E kifer? Parski kan li pe irinn dan sa delo la, biensir ki sa delo la, li sal, li gate. Ou pa pou kapav benefisie avek sa delo la. Me si anka finn ena enn delo ki enn delo dormant, enn delo ki anplas, si delo la li prop, be biensir nou kapav benefisie avek li. Nou kapav servi li pou fer woudou, pou fer ghusl, nou kapav servi li osi pou lav bann kiksoz ladan, avek sa delo la, oubien ena mem bann zanimo osi, zot kapav bwar depi sa delo la, parski se enn delo ki li prop. Alor, se akoz sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes pou enn dimoun li irinn dan enn delo dormant, enn delo ki li anplas. Me kanta enn delo ki kouran, enn delo ki koumsi li res bouze, li ale mem, par exanp, larivier, enn delo larivier, alor, normalman, enn delo parey, li pa akimil malpropte ladan. Kan enn dimoun, par exanp, si li finn irinn dan sa delo la, enn delo ki li pe bouze, li pe ale, enn delo kouran, kouma nou apel li, alor, sa delo la, li sarye sa malpropte la, e an dot mo, li fer sa delo la vinn enn delo ki prop. Me selman, selwi ki pe irinn dan enn delo kouran, li bizin pran prekosion, atansion kan li pe irine isi, par devan, ena enn lot dimoun ki pe servi sa delo la. Alor, li bizin pran kont sa kiksoz la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا يبولن أحدكم في الماء الدائم ولا يغتسل فيه من الجنابة." Enn hadith ki trouv dan Abu Daoud. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki personn parmi zot pa irine dan enn delo dormant, enn delo ki anplas, kouma nou finn dir, e non pli ki li fer ghusl janaba ladan. Alor, get sa hadith la bien, nou konpran li bien. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki personn pa irine dan enn delo dormant e non pli ki li fer ghusl janaba ladan, vedir dan sa delo la. Alor, ena de fason pou nou konpran sa hadith la. Enn premie fason, se parey kouma nou finn explike, ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes enn dimoun pou li irine dan enn delo dormant. Sa se enn premie explikasion. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, touzour parmi sa premie explikasion la, apre ki sa dimoun la, Leprofet finn anpes li pou li irine dan sa delo dormant la, e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes li pou li servi enn delo dormant pou li fer ghusl. Premie explikasion, enn dimoun li pa gagn drwa irine dan enn delo dormant. Sa se premie kiksoz. E osi, Leprofet pe anpes li fer, kouma dir, enn dimoun li trouv enn delo dormant. Eski li gagn drwa servi sa delo dormant la pou li benefisie, pou li fer ghusl, pou li fer woudou? Li pa gagn drwa. Leprofet pe anpes li pou li servi enn delo dormant, mem si li pa kone ki ena dimoun inn irinn ladan. Parski delo la, li kapav sal. E kan li pe servi li pou benefisie avek sa, se li pe servi enn delo sal pou li benefisie. Alor, sa se premie explikasion. E so prev, se raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب." Ki personn parmi zot pa bengn dan enn delo dormant si li dan enn leta de janaba. Kouma nou dir, ou trouv enn delo dormant, ou pa kone eski li prop oubien li sal, Leprofet pe anpes ou pa bengn ladan. Pa fer ghusl janaba dan sa delo la. Deziem explikasion, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou pou nou irinn dan enn delo dormant e nou servi sa delo ki nou irine la pou nou bengn nou ladan. Biensir, kan nou finn irinn ladan, kouma nou dir, delo la inn sal, aster ou pa gagn drwa servi sa delo la mem pou lav ou lekor, pou fer wazou, pou fer ghusl, parski li sal, e selwi ki pe servi sa, li kapav, par exanp, afekte par kit maladi, li kapav fer ditor nou lekor, e mem enn dimoun ki pe irine akote enn delo dormant. Dimoun la, li pa pe irinn dan sa delo, dan sa flak delo la, me li ena enn kote, li pe irinn pre avek sa flak delo la, par exanp, alor sa osi li pa rekomande. Atansion, kan li pe irine, sa lirinn la, li koul dan sa delo, dan sa flak delo la, e li sal sa delo la. Mem pre osi parey, nou bizin pa irinn dan sa delo la, parski li kapav sal sa delo la. Kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه." Ki personn parmi zot pa irine dan enn delo dormant seki pa bouze. Vedir enn delo ki li res an plas, answit li begne, li servi sa delo la pou begne. Alor sa, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpese, e sa hadith la trouv dan Bukhari. Si enn dimoun, par exanp, li trouv enn delo dormant, e li kone ki sa delo dormant la, li prop. Li kone ki sa delo dormant la, li prop. Kouma nou finn dir, ou pa servi li pou begne. Vedir, an dot mo, ou pa gagn drwa rant dan sa delo la. Par exanp, si so kantite li boukou, ou rant dan sa delo la, ou koumans bengn dan sa delo la. Sa, li pa rekomande. Me ki ou bizin fer, se ou tir delo la avek enn resipian oubien avek ninport ki kiksoz, ou tir delo la, ou al begne enn lot plas pou ki ou pa gat sa delo la an antie. Ou tir enn tipe delo depi enn resipian, par exanp, ou al enn kote, ou al begne avek sa delo la. Si ou manke, ou revini, ou repran depi sa delo dormant ki prop la, ou reale, ou real begne, oubien pou al fer wouzou avek sa. Alor sa, se pou ki ou pa gat antie sa delo la. Raporte par Abu Sa'ib, li dir, أنه سمع أبا هريرة يقول. Abu Sa'ib, li pe dir, mo finn tann Abu Huraira radiyallahu anhu dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب, ki personn parmi zot pa bengn dan enn delo dormant si li dan enn leta de janaba, vedir li pena ghusl lor li, li pe bengn, par exanp, li pe fer ghusl dan enn delo dormant, Leprofet pe anpes sa. فقال كيف يفعل يا أبا هريرة؟ Alor, mo finn demande, be kouma li bizin fer, o Abu Huraira radiyallahu anhu, si Leprofet pe anpes enn dimoun, li bengn dan enn delo dormant pou li fer ghusl avek sa delo la, be kouma li bizin fer? Alor li dir, قال يتناوله تناولا. Abu Huraira radiyallahu anhu finn reponn, li dir, li pran li tigit par tigit. Li pran delo la tigit par tigit, al enn kote, li al bengn li, kouma nou dir, pou li pa sal antie sa delo la, e sa hadith la trouv dan Muslim. Enn kiksoz ki bien inportan pou sak mizilman li kone. Vi ki nou pe koz konsernan delo, alor li inportan pou kone, be ki bann delo ki nou gagn drwa servi pou nou fer ghusl, pou nou fer wouzou, e osi ki bann delo ki nou pa gagn drwa servi pou nou fer ghusl e pou nou fer wouzou. Alor, nou kapav diviz li an kat kategori. Nou kapav diviz li an kat kategori konsernan delo ki nou servi pou nou pirifie nou, pou nou fer wouzou e ghusl. Alor, premie kategori, enn delo ki finn melanze avek bann kiksoz ki prop. Avan nou explik sa, nou tou nou kone ki pou nou fer wouzou, pou nou fer ghusl, nou servi bann delo ki prop. Nou tou nou rod bann delo ki prop pou nou fer wouzou, ghusl, pou nou pirifie nou. Me sa pena okenn diverzans ladan. Tou oulama, tou dimoun kone bizin servi delo ki prop. Me selman premie kategori isi, ena enn delo ki prop. E sa delo ki prop la, li melanze avek enn delo ki prop. li melanze avek enn kiksoz ki prop. Par exanp, ki bann kiksoz ki prop? Ou'nn gard enn seo delo isi, enn fey inn sape, inn tom dan sa delo la. Fey li prop, li melanz avek sa delo la. Oubien enn savon. Enn savon inn tonbe, inn tom dan sa resipian, inn tom dan sa seo delo la. Oubien ninport ki bann kiksoz ki prop finn tom dan sa resipian oubien dan sa seo delo la, e kapav ki sa delo la, li'nn sanze. Par exanp, enn savon, li'nn tom dan enn delo. Kapav, avek letan, li kapav sanz kouler sa delo la. Kouma nou apel li? Vedir enn delo ki prop, li'nn melanze avek enn delo ki prop, e kapav li'nn sanz so kouler, oubien kapav li pa'nn sanz so kouler osi. Par exanp, si ena enn seo delo isi, enn bout savon inn tom ladan, kouma li'nn tonbe, nou nek tir li anplas. Delo la inn res parey. Li pa'nn sanz kouler sa delo la. Alor, enn delo parey, nou kapav servi li pou nou fer ghusl, pou nou fer woudou avek li. Enn delo ki prop, ki melanze avek enn delo ki prop, e nou ankor apel li delo. Nou ankor apel li delo, sa nou kapav servi li pou nou pirifie nou avek sa. Sheikh Al-Uthaymin, li dir, lopinion pli korek, se ki si enn delo finn sanze avek enn kiksoz ki prop, li'nn sanz so kouler avek enn kiksoz ki prop, me touzour ankor apel li delo. Malgre li'nn sanz so kouler, me selman so nom ankor res parey, delo, enn delo sa. Seki so kapasite de pirifikasion li pa anleve. Vedir nou kapav kontign pirifie nou, fer ghusl, fer woudou avek sa. Alor sa se premie kategori. Enn delo ki prop, li'nn melanze avek enn kiksoz ki prop, swa li'nn sanz so kouler oubien li pa'nn sanz so kouler, nou ankor apel li delo, nou kapav servi li pou pirifie nou, li ankor konsidere kom enn delo ki prop. Deziem kategori, enn delo ki prop, enn seo delo ki prop isi. Li'nn melanze avek enn kiksoz ki prop. Li'nn melanze avek enn kiksoz ki prop, e sa kiksoz prop, kan li finn melanz avek sa delo la, li'nn sanz nom de sa delo la. Li nepli apel delo. Par exanp, mo'nn pran enn seo delo isi. Ena enn dimoun inn vini, inn pran de oubien trwa boutey siro, inn zet ladan. Alor, seo delo la, se enn delo ki dorizinn li prop. Mo'nn pran enn kiksoz prop, par exanp, siro. Li enn kiksoz ki prop, me selman kan li finn melanz avek sa delo ki prop la, nepli apel li delo, aster apel li siro. Oubien enn dimoun inn pran enn pake, par exanp, dile, li'nn zet dan sa delo ki prop la, be eski nou ankor apel li delo? Non, so nom inn sanze, apel li dile. Oubien enn dimoun inn pran, par exanp, delo, li'nn pran lapay dite, li'nn zet ladan, so kouler inn sanze, eski nou ankor apel li delo? Non, nou nepli apel li delo, nou apel li dite. Vedir kan so nom inn sanze, malgre ki li ankor prop, dite, dile, siro, li ankor prop, me selman nou nepli apel li par delo, alor sa kiksoz la, nou pa gagn drwa servi li pou nou fer ghusl oubien pou nou fer woudou avek li. Imam Al-Bukhari, li dir, li pa permisib fer woudou ni avek nabiz. Nabiz, se bann siro tam, bann siro tam oubien bann rezin ki koumsi finn fermante avan ki li vinn divin. Li pa permisib pou nou fer woudou avek sa, ni avek intoksikan. Al-Hasan e Abul Aliya ti deteste sa kiksoz la, vedir pou servi bann nabiz, pou servi bann lezot kiksoz ki nou pa apel li delo pou nou fer woudou e ghusl avek sa. Li dir, Ata finn dir, mo prefer fer tayammum ki fer woudou avek nabiz oubien avek dile. Vedir, tan ki ankor apel delo, nou gagn drwa servi li. Me si so nom inn sanze, kouma nou dir dile, siro, dite, alor la nou pa gagn drwa servi li pou nou pirifie nou. Sa se deziem kategori. Trwaziem kategori, enn delo ki finn melanze avek enn kiksoz ki malprop. Enn delo inn melanze avek enn kiksoz ki malprop, me selman sa delo la pa finn ena okenn sanzman ladan. Sa delo la pa finn ena okenn sanzman ladan, alor li permisib pou nou servi sa delo la pou nou fer ghusl, pou nou fer woudou avek li. Par exanp, enn lera, enn kiksoz ki sal, li'nn tom dan enn rezervwar. Enn lera inn tom dan enn rezervwar, enn kiksoz malprop inn tom dan enn rezervwar ki ena boukou delo ladan. E pena personn ki pou dir dan enn gran rezervwar koumsa, enn lera inn tom ladan, li'nn pouri dan sa delo la, par exanp, li'nn sanz antie sa rezervwar la. Non. Delo la, li ankor vinn prop. Delo la, li ankor konsidere kom prop. Li pa ankor, li pa'nn sal. Parski enn lera, eski li pa kapav, koumsi enn lera, li pa kapav, kouma dir, sal enn rezervwar delo. Me okontrer, li ankor konsidere ki fer, parski li pa'nn sanz ni so gou, li pa'nn sanz ni so loder, pa'nn gagn loder, e ni li finn, vedir, sanz so kouler. Alor sa, li et konsidere kom enn kiksoz ki prop, nou gagn drwa servi sa delo la pou nou fer ghusl oubien woudou avek li. Kouma le tabi'i Az-Zuhri li dir, pena okenn problem avek delo, osi lontan ki okenn gou, okenn loder, oubien okenn kouler pa finn sanz li. Si an ka so gou, so kouler finn sanze, nou pa gagn drwa. E sa se katriem. Enn delo ki inn melanze avek enn kiksoz malprop, so gou, oubien so kouler, oubien so loder finn sanze, alor sa delo la, li et konsidere kom enn delo ki malprop, ki nou pa gagn drwa servi li pou nou pirifie nou avek sa. Ibn al-Mundhir, li dir, bann savan inanim lor la, ki enn delo ki li tigit oubien li boukou, si gagn malpropte ladan, ki sa finn sanz sa delo la, so gou oubien so kouler oubien so loder, delo la li malprop osi lontan ki li koumsa, ni woudou e ni ghusl pa konte avek sa delo la. Alor, se kat delo ki nou gagn drwa servi, nou pa gagn drwa servi, kouma nou dir, enn rezime, premie, enn delo ki prop, li melanz avek enn kiksoz ki prop, nou gagn drwa servi li pou fer woudou, ghusl. Deziem, enn delo ki prop, li melanz avek enn kiksoz ki prop, me selman nou nepli apel sa delo la par le nom delo mem, li'nn sanze, siro, dile, dite, nou pa gagn drwa servi li. Trwaziem, enn delo ki li prop, li'nn melanze avek enn kiksoz ki malprop, me selman sa pa'nn sanz delo la, li ankor konsidere kom enn delo ki prop, ki nou gagn drwa servi li pou fer woudou e ghusl. E katriem, enn delo ki li prop, li'nn melanze avek enn kiksoz ki malprop, e sa finn sanz swa so gou, swa so kouler, swa so loder, alor sa delo la, li enn delo ki sal, nou pa gagn drwa servi li pou nou fer woudou e ghusl avek li. Donk sa se sapit pou azordi. Se, an pasan sa, se enn dimoun, vedir li pa irinn dan enn delo dormant. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.